Гриппысь вакцина Комиӧ воис колана мында. Та йылысь «Юрганын» веськыд линия дырйи висьталіс дзоньвидзалун министрлысь удж вӧчысь Ваграм Даллакян. Сійӧ корис регионса олысьясӧс вӧчны прививкаяс. А нӧшта висьталіс, кыдзи вежсис медикъяс дорӧ гижсьӧм, уджалысьяслысь лыд содӧм и кутшӧм бурдӧдчанінъяс лоасны матысса воясӧ. Шуам, Кулӧмдінын выль поликлиника, а Изьваса Щельяюрын линейнӧй больнича. А бурдӧдысьяслы ӧдйӧ кыпӧдӧны оланінъяс. На следующий год уже глава наметил постройку и дал нам указание построить 28-35 подобных домов. Поэтому территориальное расположение этих домов рассматривается с точки зрения необходимости постройки, не с точки зрения наших пожеланий. Мы же тоже понимаем, что есть территории, где есть жилье, и оно на сегодняшний день пустует, и мы готовы предоставить это жилье приезжающим нашим молодым специалистам. Поэтому по необходимости рассматриваются все территории, рассматриваются там, где они должны стоять, и они будут построены в нужном количестве. Диспансеризациялӧн ӧдыс содіс тшӧтш и бурдӧдысьяслӧн сикт-грездъясӧ ветлӧм вӧсна. Тшӧтш тадзи регионса олысьяс веськалӧны и торъя специалистъяс дорӧ.